يا عباد الله, хӀай Делан лайш, Дала боху Къуръан чохь: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Дала боху: ويطعمون الطعام, оцу наха, нахана яам ло хьуна цара боху, нахана сагӀа ло хьуна цара боху. على حبه, шайна дезачохь. И сагӀа, и ахча шаьш нахана луш долу, цара ло хьуна боху, бакъ хилла болу шен лайш буй, цара ло хьуна боху, шайна дезачохь ло хьуна цара боху. Хьанна ло цара? مسكينا, мистагана ло хьуна цара боху. ويتيما, бой бер дуй, цунна а ло хьуна цара боху. وأسيرا, чу боьхкина болу нах буй, йийсар бина кара баьхкина болу нах буй, царна а ло хьуна цара боху. Йо, боху Дала, мел чӀогӀа боху Дала. Цара олу, и бакъ хилла болу лайш буй, цара олу. Маца ца олу цара, церан даг чохь иштта къамел ду-кх лелаш, хӀун къамел ду и? إنما نطعمكم لوجه الله, шаьш луш долу хӀара сагӀа дац хьуна цхьанний дуьхьа, оцу АллахӀан дуьхьа бен. Аллаху акбар. Делахь ма кӀентий бу уьш. Юха. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Шуьгара шаьш делла долу сагӀана дуьхьал шуьгара цхьа а бекхам ца беза, шуьгара цхьа а баркалла ца деза боху цара. Оццул чӀогӀа кӀентий бу уьш. Оццул чӀогӀа Делан лайш бу уьш. Ӏайшат яц, вайн нана хилла йолу, Дела реза хуьлда цунна. Цо ша сагӀа эцна стаг вахийтича, ша вахийтина волу стаг вуй и сагӀа эцна, дӀало аьлла. Цуьнга олуш хилла, цара хӀун олу хьажалахь, цара аьлларг шега хьаалахь олуш хилла. ДӀавоьдуш хилла, Дала сагӀа дойла алахь Ӏайшата аьлча, Дела реза хила алахь цуьнга аьлча, и бахара цара аьлча, Дела реза царна а хила, Дала сагӀа церан а дойла олуш хилла, дуьхьал олуш хилла. И хӀунда олу Ӏайшата аьлча, нахе цхьа а баркалла ца оьшу шена, оцу АллахӀера къематдийнахь хьаэца йолу ша и баркалла, цуьнгара хьаэца йолу ша и бекхам олуш хилла. Хатта мегаш долуш ша иза. Иштта хилла уьш. Веза хилла Дала ша декъал дойла вай.